أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك القهار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب النار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد البشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وإن شاء الله من تبعهم بإحسان إلى يوم المحشر. أما بعد, siq tiang hormati dan sama-sama kita muliakan para ustadz, para guru, para sesepuh kita, bil khusus Bapak Al-Mukarram Ustadz Haji Akmal Hidayatullah, para pengurus masjid, kepala dusun, ketua RT, para suami, para istri, anak-anak yang alhamdulillah bisa hadir di tempat niki, apakah hadir bersama orang tuanya atau mewakili orang tuanya. Begitupun semamaq-semamaq, apakah hadir goncengan, bergandengan bareng seninaqne ngoneq berangkat, atau ngewakilin seninaqne, atau ibu-ibu yang datang bersama suami dan anak-anaknya. Segenap jamaah pengajian Masjid Karangbangket dan segenap warga Dusun Karangbangket dan sekitarnya, siq hadir langsung leq masjid niki maupun siq ndeqne berkesempatan hadir atau mengikuti dari media-media, siq insyaallah selapuqte niki teicanin berkah rahmah oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anakku, kita memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpah karuniana tipaq deq ita. Sehingga bau ita nyisihang sekediq waktunte. Istirahat sejenak langan rutinitas aktivitas dunia. Ngeringanang langkahte, mele sekediq mbesang bensin motorte, mele semendaq mbilin dagangante, dalam rangka te ngeromboq amal kebaikante, dalam rangka te ngeromboq ilmu pengetahuante. Karena sederhana ruana pelinggih ngelangkah ngajian ning masjid niki. Sederhana. Tetapi andai kata tetampaqang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi siq jemput pelinggih leq masjid niki, maka pelinggih gen berbondong-bondong aning masjid niki, lebih-lebih pelinggih berbondong-bondong aning TPS. Lalu milen. Nggih. Tempat pemungutan suara TPS, ndeqne tempat pembuangan sampah. Andeqne tampaqang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala langkah pelungguh langan bale niki, lalu tampaq, mohon maaf, leq atas otakte masing-masing niki, setiap dengan siq nyerioq niki ne gen milu lekaq. Ne gen aning be ibu nini, ne aning masjid ngaji, sekin deket masjid, sekin beleq niki sangu leq atas otakte niki, maka gen berbondong-bondong dengan aning taoq niki, lebih-lebihan dengan berbondong-bondong ngantri BLT, ngantri sembako gratis. Nggih. Cuman karena ye ndeqne nampak doang, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, anak-anakku, ya ampoqne ndeqne selapuq dengan siq nenaoq gen mele dateng. Hanya orang-orang yang percaya. Amun bahasa Arabne niki orang-orang beriman. Nggih. Ya ampoqne ulama tasawuf, napi ling basane ulama tasawuf niki? Amun imante atau basante ite beruq kepercayaan, ite percaya amun penggitan doang. Amun bahasa Indonesianya, Jika imanmu hanya percaya kepada yang nampak, ngerti side bahasa Indonesia? Jika imanmu hanya percaya kepada yang nampak, jika imanmu hanya percaya tipaq siq penggitan, apa bedanya kepercayaanmu dengan kepercayaan binatang? Amun ite ni percaye, amun teserioq doang eleq julun te, amun nyate niki siq mauq te, maka kata ulama tasawuf, apa bedante bareng binatang? Sengaq amun binatang niki, amun ndeq ndaraq leq julune, ndeqne nyadu. Coba pelinggih niki siq jari nelayan, lalo aning laut niki dendeq jauq baren. Ngerti side? Lalo aning laut mancing dendeq jauq baren, entah den jauq janji doang. Eh, empaq, kaken ni, anu ni, apa sekeneq ni, pancing ni, nggih, pancing ada besi niki, nggih. Eh, empaq, kaken pancing ni, ni, adeng amun mebitayak leq kapal, lampu kubeang kamu longe. Nyadu empaq niki? Ndeq nyadu, lelah tengeraos. Atau pelinggih siq jari peternak bembeq. Araq meliaraq bembeq deriki? Araq? Coba siq meliaraq bembeq angkat ime. Leq mudi. Oh, araq niki Pak Haji meliaraq bembeq. Maka tiang seneng ah niki nggih, lah, sama Karang Bangket niki. Jadi silaq niki Pak Haji siq meliaraq bembeq. Kira-kira mele ye tejanji bembeq niki? Eh, bembeq. Ni wah ye guru sini gedeng ni. Dendeq kaken ye. Kane ku lalo bawang semendaq gedeng waru, siq masih odaq, siq masih ijo. Percaye bembeq niki? Ndeq. Tetep doang negin kaken apa siq araq leq julune. Tetep doang negin kaken apa siq gitaqne. Siq ndeqne gitaq, ndeqne nyadu. Laguq dateng adeng gedeng ijo niki, nyadu saya. Kakene ye. Pokok amun ndeq ndaraq leq julune, ndeqne sadu. Nikilah amun kepercayaan binatang. Yang pun ngene ulama tasawuf, amun pang tegitaq doang, ya ampun temiling gaweqne. Amun tegitaq doang, ya ampun tenyadu, maka apa bedante bareng binatang? Selawat serta salam ndeq lupaq tehadiahang tipaq junjungante Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Siq jari tauladante, siq jari ikutante. Napi juaq rutinitaste, napi juaq aktivitaste, baik menyangkut ibadah hubungante dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq ndaraq manusie ngumbe-ngumbe pinter nemaran iriqne, ngumbe-ngumbe alim neparan iriqne, ngumbe-ngumbe jujur bersih siq neparan iriqne, melebihi Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pahamne ngumbe angkunte berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq ndaraq. Nabi Muhammad siq paling ngerti, paham, tao care ngumbe angkunte berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga amun teparan iriq tepacu taat, tetapi kita tinggalkan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndaraq kenene. Nggih. Begitupun beliau niki teladante, ikutante dalam hal muamalah. Muamalah niki pokok segala amal selain ibadah. Nah, selain amal yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki wah aran muamalah. Amun berkaitan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibadah aranne niki. Amun ndeq berkaitan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya aranne muamalah. Hubungante bareng sesame ciptaan Allah. Ngumbe bentukne hubungante bareng sesame ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, macem-macem. Araq hubungan manusia dengan manusia dalam hal bertetangga. Araq hubungan manusia dengan, mohon maaf, binatang, ye meliharaq bembeq maraq siq beruq. Araq hubungan manusia, ye murid, siq lainne niki guru. Niki belajar arante. Pokokne napi juaq hubungan manusia dengan manusia atau hubungan manusia dengan makhluk lainne, ndeq ndaraq melebihi Nabi Muhammad siq paling bagus carane. Tak terkecuali, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, ngumbe carante memposisiang iriqte sebagai seorang hamba. Ngumbe angkunte mosisiang iriqte sebagai manusia. Ngumbe angkunte mosisiang iriqte jari dengan beriman. Tadi sekitar jam 6 badeq niki. Jam 6 lebih 5 menit badeq. Tiang hubungin supir siq biase ngatong tiang santri niki. Ndeqne tiang langsung hubungin, ngendeng tulung tiang leq seninaq tiang, karena tiang masih bersiap-siap kan, sedang bersiap-siap mau berangkat. Deq, ning tiang panggil istri tiang. Deq niki bukan berarti adik. Deq niki panggilan saya. Kadang-kadang panggil tiang dedeq, kadang-kadang panggil tiang dia sayang. Bapak-bapak araq ngeliat seninaqne sayang? Ndaraq uaran dia wah toaq soalne nggih. Jadi semel ngeliatne sayang. Malah amun dia keliat ya sayang badeq, iya sili. Eh, ngeluet depuh. Nggih. Ah, sang siq muda-muda niki nggih. Nah, araq niki pasangan muda nih araq. Araq pasangan muda, mana pasangan muda? Panggil istrinya sayang. Wih, hebat. Pertahankan ya sampai tua ya. Ya, pertahankan sampai tua. Nini nama cerita nu laun nggih. Papane seneng, sayang, no istrinya ane, sayang. Papane gedek, eh, sayang-sayang acong. Astagfirullah, nauzubillah min zalik. Nggih. Nah, jadi, Dek, coba telepon Teguh. Teguh aran santri siq biasa ngatong tiang niki. Begitu telepon Teguh, tiang masih di perjalanan, dia bilang. Tanya dia, dia di mana? Di perempatan Suwete. Oh, sudah. Kasih tahu sama dia hati-hati. Ndak usah tergesa-gesa. Kalaupun dia tergesa-gesa, ndak keburu kalau harus nunggu dia. Biar sudah saya sama yang lain. Diteleponlah santri lain yang biasa juga ngatong tiang, namanya Wahyu. "Yu, di mana?" kata istri. "Tiang di luar." Samaan dengan Teguh niki. Wah, kalau itu sudah. Biar mereka kerjakan tugasnya masing-masing, ndak usah tergesa-gesa. Nanti Kak yang nyetir sendiri. Nah, tiang bilang. Jadi akhirnya berangkatlah tiang nyetir sendiri tadi. Sendiri jadinya, Kak. Sendiri. "Ayo saya temeni," kata istri. Pasti bercanda. Ndak bener mau nemeni itu. Karena kalau mau nemeni dong, ibu-ibu tetunggu berias, Pak. Subuh cang dateng. Kalau ibu-ibu bepayas, Bu, nggih. Bapak-bapak gampang kan, mandine maraq mandi bebek. Serok, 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 bah betangkong, berari masih dauran. Mun ibu-ibu. Suwe lon. Udah, saya berangkat sendiri saja, tiang bilang. Berangkat sendiri. Nah, pas niki leq perampuan to cang dait azan. Nggih. Cang garap-garap, oh, araq botol aiq leq deket supir niki. Biasa leq deket supir niki aiqne supir kan? Oh, unteng ndeqman kebukaq botolne ling tiang. Berarti ndeqman teinem. Ya. Timaq wah teinem pun ndeq ngumbe teinem niki nggih. Ah, jadi wah tiang bebuka ngoneq pas ngebang leq masjid perampuan. Bro, berangkat. Sampai deriki, bukaq tiang kaca. Mbe toq teparkir? Kemomotan Ustadz Zainuddin. Ndeq mana jawab pertanyaan tiang. Sangai kemomotan, yo makat gagah jarina, supir ni, lenga. Ndeq mana nengah niki tiang, badeq kan? Masih ye momot. Yo Jen, mbe toq tenyupi, mbe toq teparkir, leng tiang. Yo, mbe supir pelinggih? Wah, dendeq pikiran supir, wah, mbe toq teparkir bejulu, leng tiang. Oh, niki, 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 ada tiang parkir. Ada bapak-bapak tua tegur tiang terus. Jadi nyetir mesaq pelinggih Tuan Guru. Alhamdulillah, oh, berarti masih lincah pelinggih nyetir, lina. Ya alhamdulillah, insya Allah ngelawan bapak si toaq niki kalah ya. Saya nggak ndeq nyetir ya kan? Salih tiang ya. Nah, dari sini ada pelajaran, Pak. Ada pelajaran. Makanya masya Allah, napi saja yang menimpa kita niki, kalau kita bisa ngambil pelajaran, Pak, ukurannya ndeq teulaq sekolah. Jari dengan pinter. Napi joq yang kita alami di muka bumi niki, amun tebo ngambil pelajaran niki ukuran ndeq teulaq ngaji, ite tao te ngumbe anggun te hidup. Yang pun amun dengan toaq laeq, napi aranne ndeq ne sekedar ngaji, laguq ngumbe anggun te mengkaji. Ngaji niki rutinitasne, tetapi mengamalkan, memikirkan, apa, ngembangang pengajian niki, ya aranne mengkaji. Amun sekedar ngaji-ngaji doang sang selapuq dengan tao. Laguq mengkaji apa yang diaji, belum tentu semua yang hadir ngaji niki bisa. Nggih. Jadi akhirnya napi ling tiang dalam perjalanan tiang niki, ialah aran tanggung jawab. Ia aran tanggung jawab. Ia ngumbe ampoq te bertanggung jawab, bapak-bapak, ibu-ibu, sengaq ite kangen. Amun tiang mele ndeq bertanggung jawab, Pak, tinggal tiang telpon doang Pak Haji Akmal. Pak Ustadz, mohon maaf, ndaraq supir ngatong tiang. Side wah wakilin tiang. Bau maraq niki Bapak Ibu kan? Bau. Atau tiang badaq, Pak Ustadz Akmal, mohon maaf, ndeq tiang bau dateng leq Karang Bangket, ndaraq ngatong tiang. Selesai. Tetapi karena tiang bertanggung jawab, ya ngumbe ampoq tiang bertanggung jawab, sengaq tiang kangen tipaq pelinggih, wah pasti tunggune ite siq dengan Karang Bangket. Terus taun selun ndeq tedateng, sedih. Sehingga tiang ndeq tiang mele miaq sedih dengan si ngangen tiang. Gah, timaq-timaq ndaraq supir. Basen tiang-tiang niki, aku tao nyupir. Yang penting bau sampai Karang Bangket. Karena rasa sayang, maka muncullah rasa bertanggung jawab. Begitupun kita, mohon maaf, bapak-bapak, ibu-ibu, jadi kepala rumah tangga. Bapak-bapak yang jadi suami, ibu-ibu yang jadi istri, anak-anakku ini anak dari orang tua kalian masing-masing. Kalau masing-masing kita sayang kepada pasangan kita, masing-masing kita sayang kepada anak kita, masing-masing kita sayang sama orang tua kita, maka kita tidak mau melihat mereka sedih. Disuruh kita sekolah, bertanggung jawab kita. Sekolah anakku, berangkat ngadu pakaian sekolah. Amun kanak ndeqne bertanggung jawab, berarti ndeqne kangen dengan toaqne niki, langan bale pakaian sekolah kadune, laguq ndeqne lalo aneng sekolah. Taoq jaq ndeq siq dengan toaqku lene, berangkat, laguq belok ya ning lainan, ndeqne taoq. Tapi karena sayang, bertanggung jawab sama dirinya. Bapak-bapak, kalau pelungguh mau ngeluh, sulit pegawean kane, ketoq anengku ngelamar, tetolak, keteq anengku bedaftar, tetolak. Bedagang aku ndeqne laku-laku. Kalau mau ngeluh, tidoq leq bale. Pak, di dalam bedagang aro, ndaraq gen beli mesti juaq. Ndak mau bertanggung jawab jadi suami. Ini menunjukkan tidak sayang. Kalau bertanggung jawab jadi suami, istri bilang, "Pak, ndaraq tekelorang, Pak, ndaraq kakenan, Pak, ndaraq kepeng," kata anaknya, karena bertanggung jawab jadi suami, berusaha dagang pisang goreng, dagang ambon, nunu empaq, dagang ikan bakar. Itu namanya orang bertanggung jawab. Nah, begitupun kita sebagai hamba, bapak-bapak, ibu-ibu tiang. Ite jari hamba niki bedeang tanggung jawab. Napi ling manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afahasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turja'un?" Afahasibtum, apakah kalian menyangka, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, parande side pade niki, bahasa Sasakne, khalaqnakum abasa, kami ciptakan Anda ini main-main. Apakah side nyangka, bapak-bapak, ibu-ibu, apakah kau menyangka, wahai hambaku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, aku ciptaan side pade ni bejorak-jorak? Nih, maraq, mohon maaf, kanak-kanak miaq patong-patong langan tanaq nyalit, atau kanak ngerakit Legone bejorak-jorak, atau kanak miaq peledokan, side peledokan boang ganti malik. "Wa annakum ilaina la turja'un," kata Allah lanjutkan. "Dan apakah kalian menyangka bahwa kalian ini tidak akan dikembalikan kepadaku?" Dalam ayat lain Allah ingatkan kita, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah tanya kita, "Apa hasibtum annama khalaqnakum abasa?" Apakah kamu menyangka aku ciptakan kamu ini main-main, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu nanya balik niki manusia niki. Lalu kalau tidak untuk main-main, engkau ciptakan untuk apa saya, Allah? Amun ndeqne untuk bejorak-jorak, ya Allah, untuk napi de ciptaan tiang? Jawabne siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam ayat lainnya, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Eh hambaku, eh manusia, eh selapuq makhluk, ndeq kuciptaang side pade illa liya'budun, kecuali untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah tanggung jawab seorang hamba. Jadi tanggung jawabte sebagai hamba niki, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, ngabdi, nyembah, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beribadah tipaq niki siq nyiptaang te niki. Oh, berarti ndeq tekanggo bejorak, Tuan Guru? Kanggo. Kanggo te bejorak. Kanggo te berusaha? Kanggo. Berusaha, bejorak, bersahabat, nyalon. Araq siq sedih-sedih ruane niki nggih. Ya, kalah badeq calon. Nggih. Kalah calon. Biasa niki bapak-bapak, ibu-ibu tiang nggih. Kalah, menang. Aran jaq pertandingan. Amun ndeq ndaraq menang, ndeq ndaraq kalah, ndeqne pertandingan aranne. Nggih, ndeqne pertandingan. Siq aran pertandingan niki ya araq kalah, araq menang. Siq ndeq ndaraq kalah, ndaraq menangne niki pengajian. Nggih. Amun pengajian ndaraq kalah, ndaraq menang. Pade doang, nggih. Nah, niki. Cuman araq nyampeang, araq dengerang niki amun pengajian niki. Laguq ndeq ndaraq kalah menang. Ndaraq atas, ndaraq bawaq. Amun tuan ngaji pade doang. Siq bedeang kepeng bareng siq ndeq bedeang kepeng, beriak pade ngaji. Coba siq ndeq bedeang kepeng, angkat ime. Jari siq bedeang kepeng, ndeq bedeang kepeng, siq lueq bangketne, siq bedeang sampan, ndeq ndaraq bangketne, ndeq bedeang sampan, ketika ite ngaji, beriak pade tokol, dan insya Allah seneng. Niki. Andai kata antara ite niki misal araq dengan berotang, nah, ketuan malik iriqne. Amun ndeq mele ketuan siq dengan, iriqne nah ketuan. Sebenerne araq cicilanku jemaq ni tanggal 29. Nggih. Laguq waktu ko tokol leq pengajian ni, Lupaqne semendak otangne. Seneng dia. Awalnya mungkin lelah mikiran otangne, tapi begitu dia dengar kajian-kajian dari tuan guru, kajian-kajian dari ustadz, dari narasumber, wow, endi makat iye tepikirang jengke lupaq te ibadah. Oh, wow, endi makat iye tekejer jengke lupaq te sembahyang. Oh, wow, endi makat iye teseselang sampai tenyumpaq-nyumpaq nginem tuak. Ada orang, ndeqne selapuq te niki menang maraq siq beruq, Pak. Ndeqne selapuq te niki beruntung, Pak. Ndeqne selapuq te niki sugih, Pak. Beda-beda bagian te niki. Laguq maraq siq beruq, dengan kita ngaji, tahu kita bagaimana memandang semua ini. Bapak-bapak, ibu-ibu tiang. Nggih. Jadi tidak ada yang akan membuat kita sedih. Yang pun ngeno baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'min." Ajaban li amril mu'min. Sebuah keajaiban. Li amril mu'min, perkara orang beriman. Pokok aku ne, aku bengaq gitaq dengan beriman ling malaikat. Malaikat doang bengaq. Nyeri pelinggih bapak-bapak, ibu-ibu. Karena pelungguh orang beriman. Yang ngumbe, ajaban li amril mu'min, menjadi keheranan, keajaiban bagi orang-orang beriman. Karena apa? Amruhu kulluhu khair. Nggih. Perkara dengan beriman ni selapuqne no bagi ie no bagus. Amun dengan beriman, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, napi juaq nimpe ie, in asobathu khairo, nggih. Apabila dia ditimpa oleh kebagusan, ya, dengan beriman niki, syakaro. Dia bersyukur bahwa khairullah. Maka baik baginya. Ketika maraq siq beruq, nggih, menang dia pemilihan, bersyukur. Laku barangnya, bersyukur. Tamat sekolah anaknya, bersyukur. Nggih. Baik baginya. In asobatu syarrun, kalau dia ditimpa oleh yang jelek, mohon maaf niki, wah, ye miaq dagangan niki, ajian 400 ribu, laguq laku araq 200 ribu, laku araq 100. Milu ye pemilihan rubin, kalah. Nggih. Melihara bembeq, ih, bilang jelo niki ne beang mangan bembeq ne mati. Ke, ngumbe perasaan te niki, Bu? Sakit? Sakitnya tuh di sini. Nggih. Melihara bembeq, ngeno aku nengangen elus-elus beang mangan bilang jelo mati. Melihara manok sakit mati. Sampane bocor. Niki artinya in asobatu syarrun. Ditimpa dia oleh yang buruk. Sabaro. Sabar dia. Ya. Fahuwa khairullah. Maka yang demikian itu baik baginya. Dan perkara ini tidak ditemukan kecuali pada diri orang beriman. Dia seneng jadi dengan beriman, Bapak Ibu? Dia seneng jadi dengan beriman? Seneng. Sengaq napi juaq siq nimpe ite niki. Amun bagus, ite bersyukur. Amun ndeqne bagus, ite bersabar. Biaran syukur mangkin. Biarne itu bagus ini. Syukur berarti baik bagi kita. Biaran syukur, syukur menurut lugawi, nggih, syukur menurut lapas de niki artinya terima kasih. Nggih. Amun dengan beang ite kebaikan, napi ling te terima kasih. Niki aran syukur menurut lugawi. Syukur menurut lapas niki terima kasih. Beangne pelinggih jaje, beang pelinggih kepeng, beang pelinggih hadiah siq tetangge, pelinggih meno terima kasih. Amun siq beang ite kebaikan niki Allah Ta'ala, napi ling te? Napi ling te? Napi? Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Ndeqne terima kasih. Bau terima kasih, nggih. Laguq terlalu khusus, nggih. Terima kasih ya Allah. Terima kasih ya Allah, sudah lahir anak saya. Nah, nggih. Kalau Allah siq beang ite anugerah niki, jawabanne, ucapanne, alhamdulillah. Amun manusia beang ite kebaikan, ucapanne, terima kasih. Niki menurut loga, menurut lapazne. Sengaq, amun sekedar ucapan terima kasih, ie gampang. Misal, contoh, Pak, manusia beang pelinggih kepeng, pelinggih ucapang terima kasih laguq sambil nyebeng. Apakah itu namanya bersyukur? Bersyukur arane? Maraq dengan niki. Ih, Pak, niki pelinggih tiang beang selawat, beangne pelinggih misal 10.000. Napi ling bapak niki? Terima kasih, auq. Makat nyalahne. Ya, aran bersyukur niki? Ndeqne bersyukur. Ucapanne memang syukur. Ucapanne memang terima kasih. Laguq poremne ndeqne terima kasih. Sehingga amun terima kasih, syukur menurut logah niki gampang. Terima kasih, auq. Nyalah. Gampang. Nggih. Sekarang yang kasih kita anugerah, kasih kita kebaikan niki Allah. Nggih. Untung pelinggih tebadaq siq dengan, "Eh, Pak, laku tanaq nu siq leq sedin rureng nu. Wah, bayarne siq kontraktor jepire semiliar." Alhamdulillah. Ada yang kelem, terlalu ada yang senggigi bowos, auq. Ya, aran bersyukur niki. Kita bilang, "Alhamdulillah, terima kasih ya Allah, segala puji bagimu ya Allah. Lakuang dah tanaq tiang aji semiliar." Laguq bowos siq tengerayang, eh? Ya, aran syukur. Ndeq, entah ucapan doang syukur. Amun syukur menurut ucapan, iya syukur. Amun terima kasih menurut logahne, iya terima kasih. Tebeang 10.000 ngeno terima kasih laguq nyebeng sili. Nggih. Laguq ndeqne menurut istilahine. Ndeqne syukur siq sebenerne. Sengaq siq aran syukur siq sebenerne no menurut ulama, nggih. Ndeq menurut tiang niki, menurut ulama jam pire juluq ni? 7.30, jam pire Isa? Jam 8. Oh, ni menikmati berarti bapak niki. Menikmati, nggih. Jadi alhamdulillah niki bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anak niki. Ya, walaupun pertemuan kita sekali sebulan dinikmati ya. Ya. Oh, sebulan sekali datang leq Tuan Guru, terus tegin laleang. Wah, mun bulan berikutnya mau hadir malik, dong 2 bulan apa bedait malik. Sebulan sekali, setiap waktunya luangkan waktu. Nggih. Nih, karena masih sebulan sekali dulu kita bisa berjumpa niki. Nggih. Menurut ulama, napi aran syukur niki? Aran syukur kata ulama niki tasarruful abdi. Nggih. Jadi hamba atau orang yang diberikan anugerah niki mendayagunakan. Ngguneang napi juaq anugerah siq tebeang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala fi taatillah. Untuk apa? Untuk kita taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh, bapak-bapak, ibu-ibu, tebeang sehat. Tanda syukur pelinggih tebeang sehat niki, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, kesehatan pelungguh, pelungguh jaga. No tanda ente syukur tebeang kesehatan. Pelungguh tebeang sehat, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, syukur tebeang sehat. Tanda pelungguh syukur tebeang sehat niki, kesehatan pelungguh niki pelungguh gunakan untuk amal soleh. No aran dengan syukur menurut istilahi. Beangna pelungguh mangkin bapak-bapak dompet, hadiah dompet niki siq tetangga. Beangna pelinggih hadiah cincin, beangna pelinggih hadiah jam tangan. Ndeq pelinggih ngucapang terima kasih, laguq bilang jelo pelinggih kadu. Seneng atau gedek tetangga niki? Seneng. Ya Allah, berarti ye demen ku beang dompet. Ye doang juqne lalu meken. Oh, berarti ye demen ku beang jam. Ye doang kaduna timaq noh mate baterine. Ye doang kaduna. Nggih? Itu maksudnya mendayagunakan semuanya untuk apa? Untuk berbuat baik. Kani beangne, mohon maaf nih, siq tetanggane. Ih, tiang alhamdulillah, rubin tiang baru ulih umroh. Niki beang tiang pelinggih tasbih. Terima kasih nggih. Terima kasih ampun buang. Terima kasih ucapannya, tapi perbuatannya buang. Iya, aran bersyukur. Seneng kira-kira sida? Napi ling dah? Napi ling dah, Pak? Engkah ku beang ye. Nyesel aku beang ne tasbih. Nyesel ku beang ye, engkah ku beang ye. Begitupun kita, bapak-bapak, ibu-ibu tiang. Tebeang ite sehat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Guneang te napi kesehatan te niki untuk ngerjaang siq ndeqne perintah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka suatu saat Allah akan ambil lagi pemberiannya. Beangku, anta sehat hambanku. Makat kadu neq bowos kesehatan meq. Beangku, anta sehat hambanku. Makat kelem-kelem sugul maling barang batur anta hambanku. Beangku, anta sehat hambanku. Makat meq lalu bejudi pegawean meq begocek. Maka dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kesehatan. Dibeang pelungguh motor, bapak-bapak, ibu-ibu tiang. Alhamdulillah, ya Allah, beliangne tiang Nmax inan tiang. Sebagai tanda syukur, rajin-rajin sekolah. Napi ling dengan toaq te, jemaq tamat SMA, NSR bapak beliang. Ceraq ne Nmax. Ngumbe beang bapak side Nmax, ye guneang de untuk lalu ngaji. Ye guneang de untuk lalu sekolah. Ye guneang de lalu aning masjid anakku, jemaq NSR bapak beliang. Ne beliang ne Nmax. Beliang ne niki Mio. Laguq kadune jalan-jalan, berangkat ngelemaq jam 8, uleq jam 12 kelem. Yo anak, dendeq ketu kete doang. Ah, tenang, Pak. Sebulan maraq ngene, sebuqne kunci. Nah, kene bau ngadune. Aran ye ceket anakne. Ah, sebuq ine aku kunci siq bapakku. Tao ye ngidupang tanpa kunci? Nggih. Kadune malik ye lalu. Nah, paling bapakne, "Yuh, bau ye idup mah. Jemaq jaq aku jual doang Mio ni," lingne. Dikasih anugerah, dikasih kebahagiaan kendaraan, tapi digunakan untuk yang jelek, ya dicabut sama bapak kita. Nggih. Kita dikasih kaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kekayaan te miaq ite lalai. Ite wah bae aning masjid. Maka-maka aning masjid pas Idul Fitri. Allah. Masih mending pas sembahyang Jumat doang, nggih. Ini pas Idul Fitri. Pas Idul Adha. Nggih. Apa dikasih anugerah kekayaan, ya suatu saat akan diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitupun sebaliknya, pelungguh niki, bapak-bapak, ibu-ibu tiang. Dikasih sedikit sama Allah. Mungkin pelungguh merasa ndak cukup ini, ya Allah. Tetapi yang sedikit ini saya gunakan untuk semakin taat sama Engkau, ya Allah. Lalu pelungguh ngaji. Ndak cukup, ya Allah. Saya pinginnya ke masjid itu naik motor, ya Allah. Kenapa Engkau kasih saya sepeda, ya Allah? Tapi ndak apa-apa. Walaupun sepeda, saya berangkat ke masjid sholat subuh berjamaah, ya Allah. Wah, nanti kata Allah, ini saya kasih sepeda, rajin dia ke masjid. Suatu saat Saya kasih kejutan mau beli PCX. Nggih. Nah. Nih. Wah, jam 7.30 lewat nih, karing 3 menit. Nah, karing 3 menit, jangan lanjut tah niki nggih. Sebagai istilahnya bekal pelungguh pada pertemuan sebulan lagi. Aran jaq karing sebulan tebedait, mudah-mudahan bekal nggih. Bekal yang tiang berikan kepada pelungguh niki bisa sebagai sangu sampai bertemu lagi bulan depan. Nikilah keajaiban perkaranya orang beriman. Jadi kalau dia dikasih kebahagiaan, dia bersyukur, dan nama syukur itu tidak hanya mengucapkan alhamdulillah, tidak hanya mengucapkan terima kasih, tetapi menggunakan apa yang diberikan itu untuk kebaikan, maka akan ditambah. Nggih. In asobathu syar, kemudian yang selanjutnya, nggih, ini keajaiban perkara orang beriman dan hanya orang beriman yang bisa kayak gini, kata Nabi, kalau dia ditimpa oleh keburukan, sabaro, dia bersabar. Mbe aran sabar, momot. Puet. Palingne niki montorne, nggih. Pada momot, sabar. Puh, telang montor teperariang. Nggih. Sabar itu bukan diem. Nggih. Sabar itu bukan diem. Sehingga jangan sampai nanti pelungguh sudah berpikir, "Aku nih, wah, aku miskin, laguq aku sabar. Masa ndeq ku gin mauq kebaikan?" Berarti belum sabar. Nggih. Namanya sabar, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, ndeq menurut tiang masih niki, nggih. Menurut ulama, nggih. Si aran sabar niki tidak melakukan sesuatu yang mampu dia lakukan karena mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya aran sabar. Nggih. Sabar tuh bukan diem. Misalkan nih, mohon maaf, Pak Haji Akmal, ie niki tesumpaq siq kanak kodeq. Baniqne kira-kira kanak kodeq niki? Baniqne. Amun bales sumpaq siq Pak Haji Akmal niki, ie bau. Sengaq kanak kodeq. Sesumpaqne ie, "Meong side, Pak," lingne. "Ente meong." Nah niki. Nah nikilah aran ndeqne sabar. Ie bau bales, nggih, dan balesne ie niki nun ndeqne sabar aranne. Nggih. Si aran sabar niki, "Meong side, Pak." Teduq ie. Nggih. Amun ku gin sumpaq ante meong pun aku bau. Laguq ape bedanku bareng ante? Arikan ku tahen. Mudah-mudahan ndeq ku bales keburukan meq niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala gin balesne dengan kebaikan. Ie aran sabar. Sabar no ndeqne bales laguq do'eang, ndeqne sabar masih aranne. Araq dengan nyumpaqne, ndeqne bales sumpaq. Sabar. Mudah-mudahan jemaqne mate anak meq. Sabar, laguq do'eangne dengan lenge, ndeqne sabar aranne. Nggih. Jari sabar niki sesuatu siq bau tekerjaang, laguq ndeq tekerjaang karena mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki bediang kepeng, Pak. Bediang kepeng. Mohon maaf niki. Tuak ajine 15.000. Kepeng pelinggih 100.000. Oh, pelinggih meli tuak? Bo, pire botol mauq de? Nggih. Ndang uang 100.000 niki. Laguq ndeq ku. Bau aku beline, laguq ndeq ku gin beli. Karena ngumbe mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie aran sabar. Nggih. Kane araq dengan ndeq bediang kepeng. Yo. Makat maiq lalo ngaji, ndaraq kepengku. Berarti ndaraq kepeng meq, no, soh tauku, leq senggigi lingne. Ie aran sabar niki? Ndeq, ndeqne mampu aranne niki. Nggih. Niki mangkin Pak Haji Kemal. Gotok tiang ie. Tiang gotokne niki. Gotok tiang ie. Ndeqne bales. Sabar arane? Belum tentu. Belum tentu. Tiang gotok Pak Haji Akmal niki tedoq ye. Lah sabar, Pak Akmal tegotok siq Tuan Guru lina. Belum tentu ne sabar. Ye ngumbe ndeq ne bani. Ndeq ne sabar niki. Amun dengan siq lebih tinggi langan ite niki, mohon maaf, zolimin ite, terus tetedoq niki, belum tentu sabar. Bisa jadi takut. Nggih. Laguq bani tiang, laguq ndeq tiang bales. Oh iye, aran sabar. Di mana Tuan Guru Muammar gotok tiang, bani tiang gotok, laguq ndeq tiang gotok. Oh sabar, berarti side ndeq de takut. Laguq ndeq de bani gotok ne, sengaq ide ndeq de bani, ndeq ne aran sabar, laguq takut. Nah, pas wah niki malah lebih 3 menit. Janji ente beruq lebih 10 menit, mangkin lebih 13 menit. Nggih. Nah, jadi kesimpulannya, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, sekeq, beruntunglah jadi orang beriman. Kedua, napi juaq siq nimpe ite, bapak-bapak, apakah niki kebahagiaan, keberuntungan, atau, mohon maaf, kesusahan, kesialan, kesedihan? Kalau semuanya kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ite gen jari dengan bahagia. Sugih ite bersyukur, gunakan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahagia. Karena ndeq ndaraq jaminanne lueq hartante bahagia niki ndaraq jaminan. Nggih. Beangne ite ndeq lueq harta bendante, sabaro, sabar, nikmati apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahagia kita. Nggih. Dan pada saatnya nanti kita akan diberikan kejutan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai jumpa bulan berikutnya, bapak-bapak, ibu-ibu tiang. Mudah-mudahan kita semua diberikan kesehatan, diberikan keafiatan, diberikan keistiqomahan, dilapangkan rezeki kita, dimudahkan urusan kita, diselesaikan semua masalah-masalah kita, diberikan, dianugerahkan kita putra-putri yang soleh dan solehah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an mubarakan marhuma, wa tafarruqana ba'da hadha tafarruqan muwafaqan ma'suma. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Untuk selapuq ta Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Shallu ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wal muwafiq aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.